قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуран аятланы маъналарындан Суратун Нисадан 94-нчю дарсыбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллагьу Таала бу Къуран аятларда эсгережек пайланы гьакъындан оьлюлер болгъан заманда. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا. صدق الله العظيم. للرجال, эргишилеге бар, яшлар болсун, оьлюню ювукълары болсун башгъа, نصيب, пай, مما ترك الوالدان, ата-анадан къалгъан варис пайда, والأقربون, о кепде ювукълардан къалса да. وللنساء, о кепде къатынгишилеге نصيب, пай бар. Алдын, ислам дин гелгинче, къатынгишилеге пай берилмей болгъан. Гьатта оьзю къатынгишилени пайлар этип, пайлап къоя болгъан. Аллагьу Таала айта, къатынгишилеге оьзлеге тие пай. مما ترك الوالدان, ата-анадан къалгъан затдан, къызлары болса, والأقربون, о кепде къызлагъа эркъардаш оьлсе тиеген пай бар буса да, مما قل منه أو كثر, шо мал сюйсе аз болсун, сюйсе кёп болсун. جعله الله, Аллагь шо пайланы نصيبا مفروضا, борч болгъан пайлар этди. Биревню де ихтияры ёкъ бирине берип, бирине, гьа, сагъа бермейбиз деп, гесип къоймагъа. مقطوعا, ай, гесилген, بتسليمه إليهم, шолагъа бермек борч деп айтып. Гьали къарагъыз бу аятланы маъналарына. Себеби, неге Аллагьу Таала бу аятны тюшюрдю? أن أوس بن ثابت, Сабитни уланы Авс деген асгьаба гечинген, оьлген. Ва муну къатыны къалгъан, Умму Кагь деген. Ва уьч къызы да болгъан. Уланы ёкъ, уьч къызы бар. Бу не эте дагъы? Оьзюню къардашыны уланларына берип къоя, племянниклерине. Эргишилер онда чы да, оьзюнде эргишилер ёкъ деп, семьясында. Яхшы акъчасы болгъан бу гишини. О эки де племянниклер гелип, бары да малны алып къойгъан. Къатыны геле Авсну Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа ва айтма да айта: «Авс эрим оьлдю, Сабитни уланы, уьч къызы да къалды, ва мен ону къатыныман, ва мени де о уьч къызны сакъламагъа харжым ёкъ», — дей. Арив кёп малы да бар эди эримни. Сувайд да ва Арфажат деп экиси де племянниклени атларын айта. Экиси де бар затны алды. Ва магъа ва ону къызларына бир зат да къоймады, дей. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чакъыра эки де уланны. О эки де улан жавап бере, гьасили, Пайхаммаргъа о уьч де къыз не этеген затдыр, ону яшлары. Ай, душманлар гелсе, защищать этип болмай, баягъы къыйынлыкъ болса, алдын алып болмай деп, шолай узру гелтирди. Къатынгишилер алайса бермей къойса да ярай деп. Шо вакъти шу аят тюшдю, дей. Англашылды? Къатынгъа тиеген пай да бар, къызлагъа тиеген пай да бар. Сонг тарыкъ буса, тиеген пайы шариатда пайлап тийдирежек башгъалагъа. А башгъа версиясында эсгере, шу Авсну эки къызы, бир гиччи уланы болгъан деп айта. Шу эки де агъасыны уланлары, Авсну, ай, эркъардашыны уланлары, племянниклери гелип алып къойгъан. Гьатта не только къатынгишиге, яш гиччи буса, 15 йыл битмеген буса, шогъар да бермей къоя болгъан пайны. Шолай яман адатланы ислам дин тайдыргъан. Гьали гелейик, гьали пайланы подробно эсгережек артда. Гьар кимге нече пай тие. Къалгъан аятдан бир дагъы аятгъа. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. Гьали Аллагьу Таала бизге англата о къардаш адамлар бар чы, олагъа не тийме тарыкъ герти кюйде? Шолар уьлешинеген пайгъа гелсе, гьали пайлана тура гьар кимге, къызлагъа, уланлагъа, къатынгъа, ювукълар бар. Племянниклери, шо эрини племянниклери. Шолар гелсе шонда, дей, о кепде варислик этмейгенлер. Варислик деп айта, положенный наследство ёкъ олагъа гелеген булай изначально. Гелди, етимлер де гелди, мискинлер де гелди. «فارزقوهم منه», дей. Шо уьлешинеген пайланы пайлагъынчагъа, атадан, анадан къалгъан затланы башындан бир гесек садагъа этигиз, дей. Англашылдымы? Садагъа этигиз, дей. Значит, этме тарыкъ. Бу зат юрюлмей къала. Кёбюсю адамлар гьайван соя, тюгюлмю, гьар зат эте. Шо пайны, шо адамны акъчасыны башындан садагъа этсегиз де ярай, дей. Озокъда, ону размери булан. Эсгережек сонг. «وقولوا لهم». Гьей валилер, дей, ай, оьлюню есилери. Олагъа айтыгъыз арив сёз, дей. Кимлеге? Шо эрни башгъа ювукълары бар чы, племянниклерине, бирисилеге айтасан: «Эй, бу яшлар гиччи, сизге биз пай чыгъарып болмайбыз, шариат гёрсетмеген», — деп арив кюйде англатыгъыз, дей. Эне о жагьилият вакъти айтды чы дагъылар: «Я, бизге неге бермейсиз? Биз давгъа тарыкъ болса уллулар», — деп. О вакъти олагъа шулай арив, арив кюйде англатыгъыз, дей. Шу аятлар тюшген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу къалгъан малны уьлешмей токътагъан болгъан, артда гьали шу гелеген аятлар тюшгюнчеге. Нечик? «فأعطى الزوجة الثمن», къатынгъа берген сегизден бир пайын, эрден къалгъан байлыкъдан, «والبنات», къызлагъа берген «الثلثين», уьчден эки пайын. Гёремисен, къызлар, яшлар наслу кёп ала. Неге тюгюл эсе, къара, булай ойлашып къарасанг, къатын гиши эрге гете къалып бола. О эрни яшларына о къатын кёп алса, яшлагъа аз къала къала. Эрге гетсе, эр огъар къарар башгъа ят адамгъа гете къала. О саялы къызларына кёп тие. Анадан эсе, къатындан эсе. «وابني عمه», о эки де племянниклер бар эди чи, олар алгъан башны, бар да затны. Олагъа берген шулардан къалгъан затны. Сегизден бир пайын къатынны алып, уьчден эки пайын къызлар да алгъанда, къалгъанын берген о къардашлагъа. Гьали артда бириси аятны маънасын айтайыкъ. Гьали онда айтды, пайлав бар, пайланагъанда гелсе, варислик этегенлер де ва къардашлар да. Варислик эте деп айта, шариат, Аллагь пай гёрсетгенлер. Шунчагъа пай, шунчагъа пай, шунчагъа пай деп. Ва Аллагь эсгермегенлер бар. Шулар болмагъан заманда олагъа бересиз деп къойгъанлар бар. Шолар да гелген, масала, айта тура, оьлдю. Шариат талап эте башлап, варислик этмегенлеге де башындан берсин деп. Мискинлеге, етимлеге, шоланы юреклеринде, ай, юреклери де къыйналмасын бираз. Бир зат да бермей къойма деп, о неге уьйренген чи дагъы олар даим ала туруп гьали болгъунча. باجتهاد, ону берегенде де пайны пайлайгъан адам, пайланы пайлайгъан къади болсун, имам болсун, гьар ким оьзю билген кюйде пайлап къоягъан зат тюгюл чю дагъы. Кёп эришив бола къала. Малгъа, къалгъан мал кёпмю, азмы, шогъар гёре берер дей. Гьали алимлер берме тарыкъмы шо, борчму яда сюннетми? Шонда разногласия болгъан. Но токъташгъаны, бермей къойса да, гюнагьгъа тутулмай. Сюннет, берсенг, зувап бола. Гьали бугъар байлавлу аятланы дагъы да аятлар бар, иншааллагь, гелеген дарс охужакъбыз. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.